Gabi! Gabi! Des Herrli will ins Wirtshaus. Wir machen an Ausritt. Dei Herrli hat an Durst auf a Bier, weil die Weinflaschen sind schon alle, alle, alle. Und er will endlich a Bier saufen, sei's a Flaschenbier oder a Fassbier. Gabi, wo bist du? Komm zum Herrli in die Kuchl. Ich bin schon fix fertig für den Ausritt. Geh, komm, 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 stell dich net schlafen. Gabi? Gabi? Hörst? Warum regt sich denn net, die Pferdedussi? Scheiße, hoffentlich is nix. Verdammt, jetzt muss ich nachschauen. Hoffentlich is ja nix passiert. Arsch! Da is aa nirgends zum Sehen. Gabi, wo bist denn? Ich muss mal langsam suchen um mei Edelpferdl. Gabi, na vielleicht is unterm Tisch. Na, Blödsinn, das is ja kei Ponybaby. Wo is die Gabi nur? Das gibt's ja net. Na, da is aa, na, das is, kann sie ja net da hinter der. Na, Blödsinn, is ja alles viel zu nieder. Na, das is ja ziemlich doch a großes Pferdl. Ah, vielleicht is sie im Schlafzimmer. Ja, genau, zuerst hab ich ja grad gesagt, die stellt sich schlafen. Na, schauen wir gleich ins Ehebett. Gabi! Na, das is nur der Kopfpolster von der Gabi. Verdammt nochmal, wo is denn mei vielgeliebte Pferdedame? Das gibt's ja net, Gabi. Gabi, Gabi, das gibt's net. Beim Fenster aussehen, na. Zum Glück, zum Glück, zum Glück, zum Glück hab ich das Katzengitter noch, obwohl der Kater vor kurzem gestorben is. Mein vielgeliebter Kater. Aber wo is die Gabi? Mein Lieblingspferdl, mein einziges Pferdl, was ich hab. Wo is nur die Gabi? Ah, Wahnsinn, wo is nur die Gabi? Wisst ihr vielleicht? Ihr zwei, ihr kennt die Gabi ja schon so lang. Totenstille. Geben kei Silbe von sich, na ja. Dann ein verschwiegenes Pärchen. Aber jetzt wird mir wirklich Angst und Bang. Wo is nur die Gabi? Ah, das kann sein. Sie is im Badezimmer. Aber hoffentlich hat sie sich net ertränkt. Ah, na, na, na. Die Gabi spielt immer gern in der Badewann ein Nilpferdl. Ja, sie is ja verwandt ein bissl mit die Flusspferdl. Aber was is, wenn's, Gabi? Du müsstest mich doch hören. Was is da los? Ich reiß da fort das. Gabi! Gabi, wo bist du? Gabi! Gabi! Bist du hinten in der Wann? Wer bist du? Ich bin der Jumbo. Ja, lass dich schlafen. Die Gabi is ausgezogen. Sie hat einen Lipizzaner-Hengst im Internet kennengelernt. Beide sind geflüchtet nach Las Vegas, haben dort geheiratet und sofort einen Job gekriegt in einer Las Vegas Show. Tut leid, Lokalcowboy. Arsch! Jetzt kann ich ins Wirtshaus hatschen. Das is ein verdammte Sauberl. Hat mir die Gabi weggeschnappt. Na ja, jetzt werden sie beide Las Vegas Stars. Ganz klar. Scheißen sie das Geld. Dabei war ich so gut zu der Gabi. Ich hab sie nie geschlagen, gut gefüttert, gestreichelt. Die 100 Meter ins Wirtshaus hat sie mir müssen halt bringen. Oh mein Gott, stolz bin ich auf ihr gerieden. Und jetzt is in Las Vegas. Verdammte, verschissene, diese kleine Hengsthur. Na, na, ich schaff mir kein Pferd mehr an. Na, du hast nur Sorg. Kater hab ich auch schon kein mehr, kein Pferd. Ich nemm eine Schildkrott. Ja, ich nemm eine Schildkrott, ja. Ah, ich scheiß drauf. Un zum Saufen hab ich aa nix, nur leere Flaschl, leere Weinflaschl, Bierflaschl hab ich schun längst ausgesoffen. Kaffee. Grüß euch. Ich bin voller Trauerschmerz. Da warst du schun, wie du fertig bist. Oder net?